Александр Викторович, дорообо. Дорооболору. Бу биһи хотуччу сиригэр уотан кэлэн турабыт. Ким диэн ааттаах бааһынаа кэлэн турабытай? Бу быйыл хаппыста ыһыллыбыт Старик диэн бааһына кэлэн турабыт. Эһи хаппыстаны олордууннаан, хортуоппуйунаан хас сыллаахтан дьарыктанаҕытай? Биһиги 2003 сыллаахтан дьарыгырабыт. Бастаан хортуоппуйунан, онто хаппыстанна. Бэйэҥ агроном үөрэхтээх киһи быһыытынан Холобура, бу хаппыыстаны уонна хортуоппуйу олордуу маннык тыа сиригэр төһө барыстаах агробизнес курдук көрөҕүнүй? Тэһин бу уопсайынан оҕуруот үлэтэ элбэх үлэттэн кэлэр. Бу үлэҕэ уопсайынан оҕуруокка холобура хортуоппуйдаах буоллахха эбэһээт овощехранилище наада, овощехранилищелаах буоллахха дьэ барыс барыс киирэр. Оннуттан бу биһиги уопсайынан туохха Покровскай куорат оскуолаларыгар, детсадтарыгар Мохсоҕоллоох икки детсадын кыһыҥҥы уопсайынан оҕуруот аһынан хааччыйан олоробут. Бу манна Хоточчуга 60 70 туонналаах овощехранилищелаахпыт. Уонна Покровскайга эмиэ овощехранилище баар. Ол онно Ол онно таһааран маан онтон дьэ хааччыйабыт кыһыннары. Эһиги хаппыыстаатын ханнык нэһилиэнньэлээх пууннар силлэрий? Биһиги хаппыыстабытын онтон основном Покровскай куоракка таһааран атыылааччыбыт, атыылыыбыт. Уонна оттон бу бэйэбит хотуччубутугар, Дьөппөттөр, детсадтар, санаторнай школалааччы уонна уоллаана Якутоптуурга киллэрэн туттарааччыбыт былырыын 35 тоннаны, быйыл 25-и туттарыахтаахпыт, оттон 17 тоннатын тыыппыппыт ааспыкка аны 8 тонната хаалан турар. Онтубут эмиэ толорбут киһи диэн баҕа санаа баар. Оччоҕуна төһө даҕаны кураан дьыл буолбутун иһин быйыл эмиэ былааны толорор кыаҕы күүһү барытын туһана хатыһыр дьэ буолахыт дии? Быйыл тыл барда да бас барар дииллэр иэдилэр эбэһээтэлистибэбин бу Якутоптуурга толорон уонна оттон бу куорат тэрилтэлэригэр эмиэ толоробун диэн бигэ санаалаах турар булаан. Туох кыһалҕа баарый? Кыһалҕа элбэх буолла дии. Бары барыта ыарыы турар. Техника наһаа ыараата. Гысыым ыарыыр. Быйыл сайын уопсайынан кураан бааһайын буолан элбэх баҕайы көрүүчэй ороскуоттанна. Уонна оттон бары барыта ыарыы турар ол улахан охсуулаах буолар. Холобура бу маннык биирдиилээн холобура ИП-ларга, бааһынай хаһаайыстыбаларга көрүллэр государственнай поддержкалар наадалаах курдуктар дии. Хэп онно эн холобура биири даҕаны туһанар киһи быһыытынан холобура бэйэҥ туох эмит көрүүлэрдээҥ буолаарай дьэ холобура бу сорохтор холобура бу сыа оҕустук быһаарынан олорор курдукпут дииллэр дии ону эн холобура өр кэмҥэ бу холобура тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктаммыт киһи быһыытынан итиннэ туох эмит бэйэҥ этиилээҕиҥ буолаарай Мин анаан көрөрүм элбэх буолла дии. Холобура тыа хаһаайыстыбатыгар Үлэлиир киһи уопсайынан социальнай өттүнэн улахан харысхала суох. Ол курдук туох да биһиги профсоюзнай линиянан тугу да туһамматах киһи турабын бу үйэм тухары биир путевка, биир отпуска, биир больничнай. Аны пенсия таҕыстахпа пенсиябыт наһаа кыра буолар. Ол иһин дьон бу тыа хаһаайыстыбатыгар улаханнык барыан баҕарбат. Ити государственная поддержка диэннэр отто ити эдэр фермердары фермердарга биэрэллэр. Онтулара дьэ бу кэнники сылларга көстүө буолла хайдах төһө көмө буолбутун, төһө айдыбыттарын. Сорохтор ылан 2-3 сыл үлэлээн баран быраҕан кэбиһэллэр. Уонна оттон бу тыа хаһаайыстыба сайдыытыгар уопсайынан үөһэттэн Бюджеттан үбүлэнэрэ буоллар, хамнастанара буоллар, тыа эрэ хаһаайыстыбата баһа хайарыгар уонна атын Россия атын объектарыгар хамнастан бюджеттан хамнастаммакка олорор. Холобура тыа киһитэ бу үөһэттэн оскуола үлэһиттэрин курдук, туох ЖКХ үлэһиттэрин курдук ый аайы бу правительство хамнастыыра буоллар биһитини. Уонна бу продукциябытын ол хуотугар тутан ылара эбитэ буоллар. Уонна бу социальнай өттүбүтүн көрөрө эбитэ буоллар. Биһитини аты уопсайынан ити уйгуоталарынан туһанарбыт эбитэ буоллар. Дьон тыа хаһаайыстыбатын иһин айыннарыа этэ. Үөһэттэн бюджеттан хамнастанар эбитэ буоллар. А так маннык бара турда дьэ билбэтим хайдах буоларын.